Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas, ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kay qorllurchaw p'unchaypi apamusaykichis kay videota, kay videoj sutin kashan Sikuri Filandia llajtamanta willakuy Intercontinental Kuntiti, Hawa suyusmanta Kuntiti nisqa. Chayta uyarikusun qhawarisun imarayku kay qhelqesqa Huáscar Inca nisqa mañarimun kay video qhawarinanchispaj yachananchispaj imatachus ruwanku chay Filandia llajtapi. Chantapis mañaykichisman qankunata, ichapis yachankichis imamantachus kay video, chayman jina tukuy yachasqaykichista churana chaskisman churarimuychis chay yachayta. Imapaj pichus tinkonqa kay videowan yachanqa imamantachus kay video, ichapis chayman jina astawan mask'aranqanku kay videosta jina, qhawarinankupaj, yachanankupaj. Chantapis qankuna mañarisaykichis chimparimunaykichista, qhepakunaykichista, k'askamunaykichista kay canalpi, imarayku qankuna qhawarinkichis, noqa qhawarisaj, chayman jina t'ukusqay nimusaj, qankuna churana chaskisman churarimuychis t'ukusqaykichista. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy miércoles les traigo un vídeo. El nombre del vídeo es Documental Sikuri Filandia Intercultural Kuntiti. En quechua sería Sikuri, Sikuri Filandia llajtamanta willakuy hawasuyusmanta Kuntiti nisqa. Eso es lo que vamos a ver y escuchar a petición del suscriptor Huáscar Inca. Veremos de qué se trata este vídeo y también según a eso pues comentaré. Y si alguien sabe más de qué, o sea, si está informado más que yo o sepa más de lo que se trata este vídeo, pues dejen sus comentarios en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información. También decirles que otra vez nos han silenciado en TikTok un vídeo. Es de Horacio Guaraní, ¿Por qué grito? El vídeo ya, también, la reacción también ya está aquí en el canal, pero en TikTok ya no se han silenciado porque no les conviene que escuche la gente lo que comento o lo que dice el artista. Pero espero que ustedes vayan y den me gusta de esa forma para que el algoritmo de YouTube, pues, no sé si lo vuelva a poner el audio al video, ¿no? Pero ahí lo dejo. Y también decir que no voy a eliminar ese vídeo. Antes eliminaba, eliminaba. No, ahora es el tercer vídeo que dejo ahí en silencio para que ustedes vean que no es porque yo quiera, sino porque TikTok lo ha silenciado. Qankuna uyarishawankichis llaqtamasis. Nini, qayna wicharicharqani huk video TikTokman. Chay video ch'inyachinku imarayku ancha sumaq willay kashan chay takiypi runamasinchispaq. Runataqa mana munankuchu rikch'arinankuta chayraykus mana chayraykus ch'inyachinku niyman chay videota. Mana kunallanraqchu ch'inyachinku ñawpatapis askha videostian ch'inyachinku chayman hina hurak'achik kani hurak'achik kani kunan manaña hurak'achisaqchu chay videota. Qankuna rispa munani nispa qumuychis ichapis chanta wicharichinqanku TikTok watiqmanta sumaq uyarinaykichispaq. Kunan qallarina qhawariyta kay videota. Empecemos a ver el video. A ver de qué se trata. Balón Aika, Hanaj Pacha. Hanaj Pacha es el cielo. Sikuri Rigma. Sikuris. The Siku pan flute comes from the Andes Mountains in South America. Playing sikuris is a communal activity involving walking, dancing, and singing in a group, along with playing the flutes. This is a communal instrument requiring a call and response. with the melody being created only through the interweaving of the two voices of the flutes played together. So at least two people are required for playing the instrument, and a group can consist of anywhere from 2 to 24 or more couples all playing together. Ahí yo creo que les he dado una buena información de qué es el sikuri. Proviene de los Andes, ¿no? Toda la cordillera andina pues tiene sus melodías propias. Sikuri, tarqueada, moseñada y tantos otros ritmos, diría yo, que son autóctonos. Pero si en Finlandia están tocando instrumentos andinos será porque les llega al corazón, ¿no? Esas melodías, cosa que nosotros no valoramos lo que es nuestro. Pero gente que valora en el exterior nos muestran cómo van tocando, y espero que la mayoría de la gente que vea esto es que empiecen a apreciar lo que tenemos en nuestra cultura, tanto en música, vestimenta, gastronomía, ciencia, medicina, arquitectura, todo lo que haya en nuestras culturas debemos valorar y aprender más que todo. Me gusta mucho, no sé a ustedes si les gusta, pero a mí sí. Y así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas o vídeos que nos enseñen de cómo nuestra música y los instrumentos van tocando en otros países. Qankuna llaqtamasis imatan ninkichis chay sut'illanta rimarimun chay warmi, eh? Imaynatachus kay sikuris waq llaqtapi, kay Finlandia llaqtapi waqarichisanku. Chayman hina nini noqanchisqa mana kallpachanchischu folcloreta, mana kallpachanchischu ni imata. Wakin runas hamuytawan waq suyusmanta qhawarinku chay hina sumaq nispa paykuna waqarichinku. Imaynatachus sikuris waqachisanku. Chantapis mana sikurisllachu tiyan llaqtanchis, tiyan moseñada, tarqueada, tukuy laya takiykunas tiyan kay folclore nisqapi, eh? Chayman hinataq noqa nini noqanchis kallpachinanchis tiyan kay takiyta, p'achasninchista, wayk'uyta, hampinata, tukuy imata. Chayman hina ichapis astawan sumaq wiñasunman kay kawsaypi. Chantapis noqa nini uyarinallaraqpuni, chayman imatachus ninqa kay warmi imaynatachus parlamun sut'illanta nimun. Chantapis qankuna mañarisaykichis qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya takiykunas qankunapaq qhawarikunaykichispaq uyarikunaykichispaq. Chayman hina ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis mañamuychis, kay hina videostapis mañamuychis imapaq yachananchispaq. Chayman hina yachasun imaynatachus waq suyuspi waqarichinku kay instrumento andino nisqata. Kunan uyarina. Oh. A ver, voy a escribir si es que me acuerdo bien lo que han dicho. Un momentito. Vale. Wiñaypaq hamusanki takirispa tusurispa sumaq pachamama. Eso quiere decir, siempre vendrás cantando, bailando, hermosa madre tierra. Eso es lo que están cantando. Bis, bis, bis y bis, ¿no? Bueno, seguiremos escuchando. Qankuna llaqtamasi yachankichis imatachus nin. Kunan uyarinallapunia. Is a song of celebration and praise. Wiñaypaj jamushanki takirispa tusurispa. Wiñaypaj jamushanki takirispa tusurispa. Sumaj Pachakama, sumaj Pachamama. The words to this song are in the Quechua language and mean, From eternity you are coming, singing and dancing, beautiful creator of time, beautiful Mother Earth. There are many different sizes and types of pan flutes, which can be used to create different types of music, including ceremonial songs such as this one. The requirement for two instruments to work together creating the melody represents an important principle of the ancient Andean Quechua and Aymara cultures. También lo más importante de este vídeo es que ellos reconocen de dónde pertenecen los instrumentos. Es muy importante por eso que nosotros sepamos respetar el origen. De esa forma, la sociedad no va a estar en peleas constantes, porque el respeto es el inicio de construir una sociedad libre, una sociedad sin ataduras, una sociedad sin peleas, una sociedad sin guerras. ¿Por qué les digo esto? Porque la gente de Sudamérica ha emigrado por todas partes y donde va, lleva en su kepi, como digo yo, en su mochila, su música, gastronomía, su baile, su comida y tantas otras cosas más que no se puede poner a la mochila, pero sí se puede llevar aquí, en la mente. Y con el tiempo, pues va enseñando a la gente que gusta de nuestra música, de nuestra vestimenta. Y luego con el tiempo esa gente que ha emigrado tiene hijos y como herencia cultural les dejan la música, la gastronomía, la danza. Por eso en muchos países, tanto en Sudamérica como en el extranjero, bailan nuestros bailes. Y eso no significa que nos estén quitando, eso significa que están heredando a aquellos que han nacido de padres sudamericanos. Mientras nuestra cultura vaya creciendo, vayan aprendiendo otras culturas, nosotros vamos a seguir permaneciendo en este mundo. Eso es lo que tienen que ver. No sé si lo han entendido, manera de verlo, pero eso es lo que pienso. Qankuna llaqta masis uyariwankichis. Kay videopi sumaqta nimun maymantachus kay takiy. Mana paykuna llullakunkuchu, sut'illanta ninku. Aymara, quechua nimunku chay llawarayllusmanta. Chayqa ancha sumaq, yupaychasan chay saphinta maymantachus kay takiy. Noqanchis kikinta ruwananchis tiyan. Chayta ruwaspaqa sumaq kawsay kanqa, sumaq wiñay kanqa, tukuy suyuspi. Mana chayta ruwasun chayqa, noqanchis suwakusun imatapis chayqa, maqanaku, ch'aqwanaku, ch'ampapi yaykunchis tukuy ima. Noqanchis yachananchis tiyan yupaychayta. Maymantachus uj takiy, maymantachus uj p'acha, chayta yachaspaqa wiñasun. Chantapis kay Sudamericamantaqa tukuy hawa suyusman t'akanaqakunku runa masinchis. Ripunku imarayku mana kanchu kay qolqerayku mask'amunku. Chayman hinataq pichus munan yachaqayta ruwayninchisman, takiyninchisman, mikhunanchisman, chay tukuy imamantaqa yachaqanku imaynatachus kay Finlandia llaqtapi yachaqasanku takiyta. Chayman hina chay runas pichus lluqsinku suyunkumantaqa wawasniyuq rikhurinku, wawasninmantaq yachayta qunku takiymanta, tusuymanta, tukuy imamanta. Imarayku ripuqtinqa mana wasintachu apakuy atin, mana autuntachu apakuy atin, ni mamanta, ni tatan, ni pi apayta atinchu. Imatachus apan q'epinpiqa takiyta, p'achanta, kay jina tusuyta, tukuy chaykunasta apan chaytataq yachachinku. Noqanchismanqa chayqa yanapawanchis, imarayku rejsichinku tukuy runaman imachus tiyan llajtanchispi. Chayqa jatunyachiwanchis, mana chinkachiwanchischu. Chaytaqa noqa niyman, pachillikuyman chay runasta pichus yachaqakuy munan kay suyunchismanta imatachus ruwanchis chaykunasta. Qankunarí imatá t'ukurinkichis? Nimuychis á. Chantapis ima llajtamantá qhawamushawankichis chaytapis nimullaychistaj. Gente, también pediles que mencionen de qué parte de este mundo me están viendo. Vamos a continuar, a ver en qué termina. The principle is that of duality, of the masculine and feminine energies coming together to create a whole. Neither one alone is sufficient. It also represents the principle of Ayni, or the principle of reciprocity, in which all individuals work together, giving and receiving the best from each other, thereby creating a community. For this reason, sikuris must be played together in a group. Sikuris are often played in outdoor natural environments, which is fitting since the flutes themselves and the sounds they create represent nature. The sound of the flutes represents the wind, and the pipes themselves come from natural sources. Playing and listening to sikuris can be therapeutic and bring us Qué buena, ¿eh? Lo que dice es como es. En grupo, comunidad, trabajo, todo funciona así. Todos dependemos unos de otros. Aunque muchos dicen que uno puede solo. No. No sé si ustedes lo están leyendo, pero a mí me gusta mucho la información que está dando. Y espero que ustedes también lo vayan leyendo para que ustedes entiendan lo que está diciendo. Yo ya he dado mi opinión, espero que ustedes también den su opinión y dejen en la caja de comentarios. Qankunapis llajtamasi ñawirisankichis imatachus nimun kay warmi, ¿eh? Chayman hina imatachus t'ukunkichis chayta churarimuychis churana chaskisqa. Chantapis ninin, tantakuna tiyan askha ruwanas imatapis ruwanapaj nin, ¿eh? Imaynatachus kay sikuris t'uqpalla puririnku. Kikin kay pachapiqa runasqa tantakuspa sumaq tukuy imatapis ruwankuman. Ujllaqa ma atinchu, ujqa mana kallpayuqchu, askhari astawan kallpayuq, ¿eh? Kunan uyarina. Into harmony with ourselves and with nature. Bueno, ahí yo creo que van a mencionar los que participaron en la documental y todas las personas, ¿no? Bueno, espero que les haya gustado, me gustó muchísimo este vídeo y también pedirles que vayan viendo todos los vídeos que tengo aquí en el canal desde principio a final, ¿no? Y también den me gusta, comenten, compartan, así me van a ayudar y así también voy a dejar el link de este canal para que ustedes visiten y quizás les guste ese canal y tengan más información, ¿no? Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Kay uyarisawankichis llajtamasis. Nini. Kay video qhawarikuspa imata qankuna yachaqankichis, noqa yachaqani, munani astawan yachayta, chayman hina nini. Kay pichus ruwanku kay videos chay rikhurichimunku sutisnin ñawiriychis, chayman hina k'aytuta hina saqesaq kay canalman qankuna rinaykichispa, ichapis astawan videos tiyan chayman qhawarimunkichisman, ¿eh? Chanta mañaykichisman qankuna kay canal chay chhika videos karina qhawariychis qallarikusqanman hasta tukukunan. Munani nispa qumuychis, qhelqarimuychis, churana chaskismi churarikamuychis chaskista, chayman hina tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, chaywanqa yanapawankichis, ¿eh? Kunan kay kamalla waj video kama allin pachi.